Nej noj mov los? Saib no thiab. Ub, noj mov los? Cas laib mov me me xwb tsis muaj mov noj los? Es noj nqaij xwb los? Noj nqaij ntau noj mov me los? Ub, hnub no Hmoob Meskas lawm, tsis muaj mov noj lawm. Nqaij mas tseem muaj muag nram tab laj ces yuav tau ces nqaij ces noj ntau lawm, ho mov ces zoo no lawm. Noj mov me xwb. Lub suab, cas koj tais mov me me, tsis muaj mov noj los? Peb mas txom nyem, txom nyem mov noj na. Cas nej noj mov me luaj koj niam? Yuav tsis laib txhuv ces lawv muab txhuv nce kim kim ces peb yuav tsis laib txhuv ntau ces peb tau txuag txuag mov, peb noj nqaij ntau tsam peb cov mov tas ces peb yuav tsis laib noj. Ua ces koj tais me dua thiab yom? Cia rau me nyuam noj. Noj nqaij, noj nqaij ntau. Yuav tau noj, noj li no cia cov me nyuam noj ntau zog kom seb tus kab mob no puas dhau no ces thiab lawv txhab muag txhuv kim kim no ces mam li mus yuav los noj. Lub suab, tsis muaj mov noj, noj nqaij xwb los? Noj nqaij xwb. Kuv ces kuv cia kuv cov niam tub noj, noj, lawv noj tsis tas kuv mam mus kheej. Nqaij mas ntau heev li os. Ub, kuv tus me me nas noj mov me me xwb puas yog? Hais lus mas. Tsis muaj mov noj los? Noj nqaij ntau xwb los? Hais lus tias peb lab nyob hauv tsev xwb no mas. Lawv tsis pub peb tawm nraum zoov no mas. Es peb yog Hmoob Meskas lawm. Meskas. Hnub no ces peb twb noj li no tau yuav luag ib vij no na, tsis muaj mov noj li lawm. Ces hnub no thiaj los thaij ib qho movie rau sawv daws saib hais tias lub caij tam sim no muaj teeb meem loj heev txog tus kab mob. COVID-19 ntawd na, ces sawv daws nyob tsev xwb ces nqaij mas muaj noj tab sis mov tsis muaj noj lawm. Koj tais tas lawm sav, ces koj noj nqaij xwb. Peb ob tug me nyuam noj xwb mov na. Noj mov thiaj li tsau plab na, ok. Noj mov, noj nqaij thiab. Lub suab, lam noj nqaij ntau na, ok. Mov ces noj me me yom. Puas yog? Dej los?